Au nang nakin perpudi piau madokat. Au mengenang kebaikan ni daw pungon nama. Molohingo di si hadak dan akoku. Moloro kami san kutacane tahun-tahun 70-an. Iko berangkat dari subuh jam-jam 5 pagi san kutacane. Marsabung ma motor musai di simpang 2. Membuat motor tu tuba sebarang borong. Iko sahab may ba musai subuh jam-jam 4 pagi. Do pungon turu do tutu ber kamu tu hamu bapauda akai nang udakku na beruku nang ibotokku mangulahi pe pinopari amang mangulaku kituan nahinan di salani di namasa asak niroha dihita saluhna namarha marangi markula burung totong didok hatanya deta 420 lalu didok disi alani padau asakmu hot matiup Tuhan mi tunadenggat do ditugu saluhu namasay dinamarsak kita lumubi hamuna tunadenggat matutu namasaon dihita lumubi Tuhan bapaudak ku pinopari daw pungon marhiti-hiti pas-pasun itu hata naong di jalamuna aban na metu akari na mangihud molo totong do pehita di bagasan tangyang alani datutup mga parpungata marete mahita di permusik nami ede nomor 412 tunadenggan do ditugu saluhu namasay hamuna di padok ni dewata pasal tahun na baga-baga pos roham di dewata Ramadok mahita tangyang ni pinudahon ni tuhata tu sesana ali amanami Ramadok mahita ali amanami na di banugijang saya pinarbadia magwarmu saya rumah raja saya sawak malam meneroham di banutongon songon na di banugijang lehon matuhama sadarion hangu siapa hari saya semalusan namin song panesan namin di dosa yang dongan nomor 2 sa Tuhan unak kami tu gihutu pangujunan palua mahami siat pangabu ay horo na punah rajaw dohot haguguon rudi hasanga po siyaling liling na amin asin ni rohan itu hatta Jesus Kristus dohot holong ni rohan di bata ama dohot parsawaran itu di purbadia madongani mga ramo di hita tikyon rudi siyaling liling baik masih tua muda lah ni disi magodang mula-mula disi magodak soba disi mahasahatan patu padang mana partisi
Todi bunat tulang mengulu dok. Alani burjumi manat tulang, kami semua di sini bere-beremu, semua kami punya cerita untuk kunan tulang. Jadi getin ya dung nami nat tulang, adong do dipatu pahami lagu dot ito rison, ito Peri, ito Patio, Eda Indah, Eda si Priska, Eda yang dua lagi ya. Inilah yang bisa kami persembahkan ya Eda. Ya, marilah. Itu permusik, tolong mak, lagu rohani itu. Itu. Yang tak dapat ku
pinapario putta tua kinalang sa kota si Borong-Borong. Acara nami marede habis si martangnya madoko kata mamsesiap boru, madoko kata mamsesian hula-hula. Baru ay molo tungadong dopian notabani ba masih pas. Sian nomor 227. Yesus ngolu ni tondikku hodo hapo rusake. Nama diri kurodina salah kaki. Me. Yang mahita debata amanami para siroha na marabangsa di Bonagijang toktong do sidok mauliati hami tuadopamu ali Tuhan ananang pedi bagasan arsak ni roha hami tarlumuwi keluarga ni inanami opupatio borusyahanon nang penok borha ibana li Tuhan mendapatkan ho toktong do hura jumihami dengan ibasam boy marhahi pasus saluna akayana konna pinoparna ali Tuhan nunga takas subegi haminatin di acara hata persirangan sian akka pinoparna tu inanami nang jumuloro konho di bagasa tikion tu matangis dona sida ali Tuhan marningos sude hinadenggan ni pangalaho do holong ni roha sian inanamion tu akka pinoparna alani mangido hami to hole Tuhan asang giat dipudian ni inaname to kaarina mangihut marsi hohot holong ni roha di pinoparna diakka na marha marangi dina mariboto dina marhula boru nang dina sida na sahasuton ale Tuhan debata amanami tokin nari nang dohono nami ma sotik sian hatam na badiai Lahu manukul nukuli roha do pikiran ni keluarga asima roha mali Tuhan pasu-pasu mahatan neksi pasaton nami asang dia makoron piur ni pikiran do dame di keluarga tarlumuwi ali Tuhan tuari marsugo lau pasidukon ari-ari ni na tua-tua nami on ima elek-elek nami tuado pamali Tuhan jalo mano pasatami marhidehon anak Yesus Kristus Tuhan nami amin. Iluluan sorma Tuhan nani persangkapan di hamuna salhuna nahu haulong kami di raja ni hula-hula nami diak kada tulang na tulang diak katungan nami nang bau sudi mak keluarga besar nahu haulong kami di bagasan nombasom takas songon na dinamuna nung esok kami nang maratapak poparan ni oputa tuak kinarang anak boru do bere narong di suborong-borongon patuduhon na sisada arsak ni roha do hita di naung jumulu borhat maru jumulu inang bao na tahakolonyon sia jolota sia jolomuna parjolo pasano nami ma sia punguan ni tuak kinalang tarlumobi sian boru bere na adong di siborong-borongon di parmoting ni inang bawong boru bere tuak kinalang na adong di siborong-borongon dohot marhabut ni roha turut berduka cita di nang marujung inang bawong
Dihamuna saluna rajani hula-hula nami, akapariban nami, terlumubi ma koparan ni dainango. Molo marsirak kita do natahakolongi. Alamiah doi, ala mudar, nama kuning, lungut doroha, marsak doiba, nakpe, naung dilihat Tuhani umur nagajang, tu sadana tua-tua, jadi inang bawon, takka sudah kami nak kening di sana nunga marumu 21 tahun. Da puji matu hatta. Da puji matu hatta ngagajak umurna. Sialani akka manginang. Salut na hamuna koparan ni inang bawon. Di ngoluni dainangon macagudang gunauli na denggan naung di bait tu hamuna. Ima pa ingot-ingot hamuna di namar sirang di bagasan obasod do nataholong inangon. Makirim mahita siya tuhata. Ang giat di pudian ni inangon. Di tininggal hon nahita sa luhna. Terlumo mihamu. Lambat taba-taba ma di pasahat tuhata di bata. Akalas ni roha di hamuna sa luhna tujuluan ni hari. Jadi rakula gajang benono nami. Tuari marsugot. Ima dinalaw pasidung ari-ari inang bawon. Di parsaur maduaw ni inang bawon. Rap martangyang mahita tu arupan itu hatta di bata. Asang giat dilihat di hamuna sadani roha. Holong na masih holongan. Kerjasama na dinggan. Laho paborhaton inangon tu inganan peradian na parsatok kinani. Asang giat uli dinggan ulota tu ari marsugot. Sonang so haribu-ribuan selalu na akka nama kaulonita sudah hita keluarga besar. Jadi rakula kajang beaka raja nami akka pariban atas yak kami berumuna beremuna tuhata ma napasi kopon butima. Kita tuh kenalan anak buru bere bebere. Napa tuduhon. Nado dohami marhabu ni roha di perborhot ni akangon. Yan kalau songo paduhan ni burut tanak king ngana gajeng umur dia kang 21 tahun. Jadi si halat conot tadi itu debata bahwa dilihat do gajeng umur dia kangon sampai 21 tahun. Jadi selaku halat Kristen kita inilah adalah kewajiban manusia. Esong naga bibe itu. Inilah kewajiban manusia. Ikol lauro sudah manusia. Mata foto Tuhan Nabi. Alai pangiduan macegejang yang uri ba manang uri jolmo saluhu. Itu anggo pangiduan tu Tuhan. Alai pola Tuhan itu obotosa uri jolmo. Jadi sonari wocaro hamuna saluhu nakayana kon nami do guru nami. Adong ko didok di buku nabadiai na taluk tu gogoni jolma itu di batu duhur debata di pasaha debata. Asabu di tuh jolmai. Jadi namam pudo amu saluna. Songot dia be hawok ni roha. Nabi nasa ni tuhata tuhita terlumbu itu kamu di parwoha ni akamu. Nian molosian manusia lumut doroha molo marsirang do na dua-dua. Songot dia be gajang murra. Ben na irok na dua-dua BHP tiboni parira anggo perbuena ikut dituru do tubonana. Songot dia be gajang yuri na dua-dua ni ba. Molo marujung ngoluna sudedo ya nakonna nakpa milina pe ikobot caro alani tonggo hitam marpangidu tu debata anggiat di hari marsugut lapataruh kita tu inganat peradian persatu kenani da akan buruon sianggia di rungan itu kita jur sudi sakak miruhatta sadi batulus Tuhani saluhuna di sialani tongdor hono nami songon nai dokon nina tua-tua dulu ngibakara doha tubuan nih hausi marhora-hora. Tapasahat mersukut tuingana peradiana persatok kinani dah hamon. Diliam madihamuatong silas ni roha. Dia kukmi. Dak pola gajang berhono nami ala acara merdala di me acara dobe. Jadi di son adong ko di patupa punguata. Songonang karadasan. Nata patupa doi. Tuk kasahatan natu hala inang perjalapat suap penon nak sudi mahamu kasahatannya. Jadi songonipe dangalani godang ngabin napenaria dangalani oti ngabin nati tinggal kon. Tuk siti tisi opa ma golang-golak pangarahuna.
tuk songono pinabui terpasat bungan di popar di puta saya gudang ma dihamuna pinasuna nya tuala inang oras Pinadi madena Banua Gijang, saya pinorbadi ya magwarmo, saya Roma harajonmo, saya saat malo meneroham di Banotong Songna di Banua Gijang. Leo matuhami sadari on hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songopanesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gyutuk pangunjunan. Paluang mahami siyan pangago. Ay horo na po na harajaon. Dohot hagogod. Rodi hasangapon sa liling-ililing na. Amen. Asin ni rohan ito atay Yesus Kristus. Kolong irohan ni debata ama. Doho parsauran ito di parbadi ama. Na madongan ni hitaon. Ola niyon rodi sa liling-ililing na. Amen. yo mangalia tate manotor dahahangon anggia tulis di bagasan dame do las niro hatu hari marsugut asal lihat penggabian parhorasa di poparan ni dainang nataha holong yang amak pada nami Gabi amang gabi. ay mado godang mula-mula las paduma tu godang sobay tuakari na mangihuto dilihat penggabian parhorasa di binok pare dainang pedawang mana
di sok kita masih syuk-syukan, do masih sabi-sabian. Rohamu akaburu nami, di kamu do si palas roha nami, marbunga-bunga do tangan nami. Anggia matok song pasituan atong ginapi nasamu, tuhita saluhuna. Sanggia matok tonggira potamu na tuak karina mangihuton. Asa songon na neo kenda tua-tua do hono nami, pakat hotangin na bay syur-syur raduri. Tusihamu mangalaka saluhuna pinoparri day nangon, tusi matong dapotanudi. Jaya asa tasi puli. Amak pad din namin. Nung kami pabayan ni bona suut tu kami salu na nawarang-warangki. Bay damang ma hasahatan ni las badumu damang ma tusi tiu-tiu. Saleleng Jesus ki na madongan yaw, maporus holso-holso kay di ibanaw. Biru-biru na aw ditogu-togu to di kidang be marmaraw. Tahamuna na lamang adupi inangon. Alani sa ito bumaka na uli dihita at tujuluan na rin. Doon ako kumasok na idokon ni si tua-tua. Sitorok may naraktana. Sitorok may nabulunga. Ribum maro bulunga. Torok may nahahana. Torok manang anggina. Songoni manang boruna. Matutu. Huzur manapako dito nga ni tabian. Tusi maha umangalak ka. Ahaduli nami. Tusi marapota parsaulian. Matuto. Marsogot tapasaha tinangon. Tingana parsatok kinani. Saha masulu. Saha matubotean. Saha mahita horas-horas. Jala saha matupanggabean. Matuto. Mau lihat jori. Na barbara duputay siya na julu. Kita ngomong kay. Dari tok siya kata di padan upu bijori. Tuhamuna keluarga besar. Hahadu dinami. Sabutullah amang raja inak suri pada. Molo hamatianon. Dangadong mga beti hamatian. Tuhataro uboto hamatian. Holanon. Nunga tapado-pado nuay inatta nauk salmatuaon. Dia lupatta muai. Toktong mati Tuhan. Kita mertangiang. Asa debata. Ahado. Sabutullah. Ibal mate jolmaon. Alanya ha. Debatano uboto. Sudah ukuran ni limit ni ngol ni portibio. Jadi song nipe. Sidohonon nami. Inaksori pada amang raja. Jepet. Hamuma pagajakon di rohamuna. Tu debatama hamuma porus asa debata na batuluson ahama. Na perlu mersugut lau pasai ari-ari ni. Inata nauk sormat waon. Asa di bagasan dame do tolong do ciroha hamu. Asa mesyaminak kau sol napak ikaul. Masih tukul-tukulah sogot di robean. Masih jual-jual. Sahata tululuk. Sahata tuturuan. Mau lihat ma. Songo didok ni. Hata ni uputan apa durul tetua. Asa bitang narulisma. Upun na semborong. Dihamuna kena poso. Anak una petung di. Baru muna torong. Asa. Aduh haruka tuku-tuku di lobu. Talipasa tuku-tuku di horbo. Nunga sorma tua na tutua tahun. Takas mahu tong na poso. Pek sorma tua. Asa satu satu tian. Satu mercubut. Tapataru tu perera pertukani. Sah mau
Horas dia galibian. Mau lihat tiga bicara horas. Atunggu di jalo hamuna. Lasong onisian hami anggi dolimuna paparan di puta datu kalapang. Diamu dengan sabaran nami. Lapola gajang bidohon nami. Martangi yang mamu tu amat tanah mertua di bata. Anggia tu sadana rohamuna. Marsi amin kamu tutu songol lapat di gaul. Marsi tukul-tukulak kamu songol suat di rubian. Idong kau butar pasat tami. Tuk songol ni BJP ni hata dah butar pasat tami sian hami anggi dolimuna. Dongas sabana muna. Paparan di dopung datu kalapang. Las rohani pada muna, las manang rohani tur di muna. Imana butar pasat tami. Mulai hati, horas majalah gabi. Naing pasat tami atau mungkin. Nunga di sokai paparan yang pungai borsa siru mengur. Boru bere narong di kecamatan Siborong Borongon. Inauk pasat tami hata pasu-pasu. Hata naudi hata daringga tubuh nani azuton. Laos di bagasat tikyoma. Neng manor termahami lau mangodasi inang nahu haolong yamio. Marpagi do mahami tu hamu amang pergot cinami, perbusik kami. Gabi. Asa bedang majori hami kodang mula-mula. Las padamu tu kodak sopa-sopa. Asa marmula kami marmula horas tu paun yang amat tanah martua dewata. Laos di bagasat tikyon. Lau marsopa mahami. Tu amat tanah martua dewata. Las songoni malang tu situan na torop. Baik damang di hami kodang mula-mula. Las pada muda mengmatu kodak sopa-sopai. Hati inang nahwa holong yamion. Baik dawang majolo di hami. Godang
Wala tupi baga cekami ot kanai poparan ni putta dono aingo. Di sodo kita nama Marangi. Jadi lah soni nang dia permusik nami. Gabi emang gabi. Bedang majori hami. Goda sapu borna. Ia Roma gina la mano bahana. Ia Roma hana mana yang gina. La soni menang boruna. Dina mano bahula-hulana. Sapu borna majori siani. Bedang mana Bye.
Dinang rohami tutu akahami angkimuna. Dohok beruta nama nopa-nopa hamu rajani bonani hasutun nami haduli nami. Las di bagasat tikor hamu manabi-nabi hami. Las soni manang beruta. Las roh nopa-nopa hita saluhna nasa hula-hulana. Las di pasado tu hami akaha hangkim. Ima songo si palas rohanami. Ima napa situat natonggi. Las marohani bareng nami, las manang rohani tordin nami. Las songoni manang dihaung boru nami. Toho mahol na paduk mamula ho boru. Tirturak kapangabah muna. Rohamu mano-mano pahami hula-hula muna. Uboto hami rohamu kana malu macari. Dihamu saluhna boru nami. Mulai ade mari Tuhan. Di dalam nitang yang nami dipudian nina tua-tua. Di saluhna dihamu akka boru nami. Asa tu hipas namu tu horas namu tujulan nyarion. Tir-tir akka pangabah diamu saluhna. Asa saur-sauran nami tu songon hata nina tua-tua nama dok diamu boru nami saluhna. Asa pakak hotak sior-sior nia duri. Tu diamu saluhna. Yakka yanak pun nami. Mangalaka setu simamu dapotan akka pasarian. Lasongoni manang diamu hanami. Di hatani na tua-tua nama dota pula isi bagan ditakas idolok di pangeringan. Saud datok kita horas jala gawi di hita nama marangi. Nunga tu takas hita marsi pairing-ringan. Asa-asa di solo matto sa matu botean. Nunga sahat di bagasa poranginon. Kuoda si hami na tua-tua naung jumolo marjumolon. Di hita saluna paparan ni puta borsa sirmonggur boru bere nang iba bere. Sahak mitau tujulan nyariol horas. Jala sama nang gabean. Mai pedia ubona dia sutun nami haduli nami. Upedo hai masatan nate. Gabe mang gabe. Asa tina umur tio takas binatu panuhatan. Baik dang dia hami godak sitio tio. Las pada undang matu godak kesahatan.